Sirung pen vo-ut. Hako ahut elong anam along sirung ejon dolo. Hadak thot si vo-ut ta ejon do. Latum jirpo mepik bonta vo-ut pen mute sirung rechot. Latum chelang thekpit lapen kachipinkhat aling ta chekroi. Arnisi monit inut lothe kemen kepon thekdunlongsi sirung abang kechoji aning hangpiklo. Bonta monit along pen laso alothe kapalongdunji sungpik. Sirung aning mathasi ajirpo vo-ut aphan pinkhatlo. Nang halaso amonit aphrang damra kithi ason chekrongnon. Anke monit abang nangphan nangthekloklok lote lothe anghor che-okangsi nangdung vangpo. Sirung kapinkhat atengsi vo-ut ke monit aphan pap aphrang chardak khek heklo. Lothe kepon amonit ta vo-ut aphan kenep damji pusi lothe anghor che-okanglo. Monit abang vo-ut adung lepo pulote ingjar thusi chardak damlo. Lapuson arphlung dunbomsi lothe kebi adim pen helovinglo. Sirung dunbomsi lothe kebi adim pen helovinglo. Sirung kedam pen lothe vandetsi ingnam ajo pondetlo. Vo-ut arphlung dunbom ta longledetsi monit abang ta chevangthulo. Sita lothe ke chetheklongledetlo. Vo-ut kangjar laksi ajirpo sirung aphrang chiridunsi lothe kechodunji aphan dunlo. Sirung ke ejonvetsi lothe cho-etlo. Vo-ut ke aning jangjesi sirung aphan alar kihuiji aphan mathalo. Arnisi vo-ut ke pijo angthor areisi chopam damlo. Sirung ta vo-ut aphan theklongsi adung an pen ajirpo aphan arjulo. Pi tonghoi sinang kedak kedolo jirpo. Vo-ut ta aning mathasi thakdunlo. E, neke recho acheng kehop kehonpi, sirung ta chengthip ingtungpit pusi vo-ut aphan thanlo. Recho achengthip longle pusi sirung aphan thanlo. Sirung ke patoitesi alomso thipjoklang pusi adung an damlo. Chengthipsi pulote nang ejonvet alo an damra thipdamnon nangji pusi pijo kangrengkruk angthor along thondunlo. Sirung ta pijo angthor arlo lutlo lapen pijo ahur prungdutsi sirung aphan un-an cheklo. Vo-ut ke hadak pen ingjar chorlo. Pijo angthor pen sirung vangsi bang alam kapatoite apot pijo kechek so-ongsi dam pijo damjuilo. Lasi bang alam patoite lote kesung pho apot pulo.